Filipi chapter Kalanong kabasaw bakat lai ngala bande yaki eke baro how ta busan bo ringa kejing sewo nukong shap kalik chau play try indra nombo nang thau kamariat ni jangdong in yang batin poj baro balari balsumali way pai way dila balum lang hangne minta pasli da kejingtuan ngayeng hangne bang ai place yang wo kebakertang ya Most Reverend Ferdinand dekat Didi Bishop kejalan yang jual ibarat loy pan bintang lungdo soblenya ngalong bentang bansa pan bintang lungdo soble na di jon ini kumlei si gon Bishop ngapun pau kejisi yang wo kebakrau ya imei bat ya ipa Sebelah yak lawan yang malam yang kublai sebagai me yak kok siap kau pa jangki pilak duk pilari ini walala wala jinglong dipente jangki lem pa lem te pitor pitom yak jing bangkit yak engkau jangki jing kesam hakapan penghe persani mek bat mensen kinteng seneng kinteng krau jangki ilang kum kesembok ujar Ibang ai jintian jinslo ini pa kano telon kecindo kebakrau ini babindon su agni islab the bacon besar Ningai sekian perserani lebih dong boleh ai yang justru lebih bangjiku tapi na ai boleh ya kima kiwa kibeka kiberu kibeka mesan batipaka bagabaro kiku tika kiman kibasneng lekraunya balongri mandri kuble sibon na ai kuble ya ini Reverend Father Milton Zonda, SDS, the Superior General of the Society of the Divine Savior, Badak Council Johnny, Bali Bit Ngabalang Kumlong Do Soblay, Hakasing Salvatorian, Bantre Hakabrisawan John Blay, Kublay Sibon Father. Ngai Kublay Kerpang Yai Reverend Father Alexis Asirwatham, SDS, Vicarate Superior of Indian Mission Vicarate. Bat ya council jang di balai rat ina habon kiyang bat kantam ban penwan du ya kini kesi bakan long kesi ke bapo ke bapen chang pun chang lay kublai sibon pada ngai kublai ya Reverend Father Martin Chula Paris Priest jang ke jok ke por kumi VG bat chancellor jang ke jalan yang jawai kublai sibon pada ya kejingirat Bat jingla menti jam prianga na kapor sya kapor kamtam na kabenta kejipun kre ha kabaide bat kene kesi kumjoro na ai kublei ya pada sunrop jangi Reverend Father Ibori dekar me iru ila don banta abon kiyang ha kaban pangkre ya kene kesi kublei sibon Father